shvngbe svng pàmvrà wvnge. Ngà gø Gvray tvrà shøl we vdòng taq, mìnmung taq gø YCCS taq Gvray mòngkà shø̀mnøng cv̄nshì lún yv̀ngà. Mèpvng ya New Zealand mongdàn svng tuk bǿngà kègø ya Liklo Bible College taq cv̄nshvng we dènøng lv̀ngdø̀mnøng lv̀ngdø̀m semester taq cv̄nshì lúnò rvtnø gvzà oqà wvnge. Tiqkvt Gvray mòngkà gø dvshvng vdu we we dvgárì taq wa dvtǿmshàì ke yadø online kèní Gvray mòngkà dvshvng màlún we íe. Iwe akvt kèní kuqkaq nø lún daq ke tiqkvt tiqkvt nø yadø Gvray mòngkà taq kèní shvkse kv́mshìlv́m dvdv̀mò rvtnø yadø video tiqlùng hap mvtnà we íe. O dèní nø ya dvbù shvng Yohan kàru buk taq kèní mvdø̀ng mvtú tiqlùng í we dvciq lvpat gønshaq tvrà nvng cing dø tiqhvnse mòngkà ciqrì taq kèní yadang nvng cing dø kadø shø̀nò we dvciq lvpat gønshaq wa shø̀nò kvt tv́n nøngmaq mèpvng shì bǿì mèpvng zun daqì mèpvng lúnlv́m lòng svng shø̀n we íe ma. Dèní ya lvpat taq nø welòng dvciq lvpat gønshaq lòng nø kapà svng shø̀n mvyǿ we íe. Wa dang nvng cing dø tiqhvnse mòngkà ciqrì yà ngì nø nònggùn lushìlv́m dvgǿngshø̀ng we v̄le o. Kvt nø dvciq lvpat gønshaq wa nøngmaq shø̀n daqì ke, nøngmaqí mòngkà taq rø daqì ke, shì bǿì mèpvng zun daqì mèpvng lúnlv́m tiqlòng mìni muqlàng mungdàn tuq bǿì mèpvng lún daqì we tiqlòng íe wa ku cing vleshì we gø v̄le. Iwe Yohaní ya vrūò we taq yà ngì kvt nø yalòng dvciq lvpat gønshaq wa lòng nø dèní rvgaq tø̀m taq cúnshàì ke nøngmaqí vlúnshaq tiqlòng íe. Dvciq lvpat gønshaq nvng zv̀n we ìshøt ìgv̀n rì, jejú rì, angshí rì gø dèní rvgaq tø̀m taq a lì kèní nøngmaqí lú nì we tiqlòng íe. Wa dang svng mvdø̀ng tvnuò nø vrū yà ngà we yv́ng lúnshìe. Nvmlat tiqdang nø ya Yohan kàru 1 tut 1 ciq nvng 4 ciq dvhø̀ taq vl yv́ng kèní cíngshì we tiqlòng nø Yesu svng lú nì lòng nø dvciq lvpat gønshaq lú nì we íe wa dang o. Mòngkà nø Gvray nvng nvmlat nvmpv́ng kèní v̄le wae. Ike yalòng mòngkà nø Gvray ni íe wae. Ekvt nø mòngkà wa lòng nø Yesu svng shø̀n mvyǿ we íe o. Yesu Kristu nø mòngkà íe. Yesu Kristu nø Vpè Gvray o nvmlat nvmpv́ng ni kèní vl yà ngì. Rvgaq tø̀m taq ya zvjòng la a lò we muqlàng changdáng ram taq vl we í dv́ngte nø Yesu kèní pv́n yà ngà rì wa íe. Yesu màbáshaq pá nò we kapà gø màvl. Kvt nø gønshaq gø ang íe. Wa kvt nø Yesu nø gønshaq íe. Yalòng gønshaq nø angí dvgá tiq gǿ yv́ngkí lú nò we mví ang vdè ni gønshaq íe. Ang rø angke nø ang íe. Wa nø vrūshaq íe. Wervt nø ya lvngpvng taq vrūò we taq yà ngì kvt Yohan kàru 10 tut 10 ciq lvngdø̀m dang taq nø ngà mv̀ng nø angmaq kaq gønshaq lún dvzv́rlv́m dvpvt nvng dvnglún lún dvzv́rlv́m dvpvt dø̀ng dakngà wae o. Kvt nø Yesu rvgaq tø̀m svng shagóng shvléshì nø dì ráì we mvtú mvdø̀ng nø gønshaq yalòng zí nvng svng dì ráì we íe. Wa nø cíngshì gønshaq yalòng svng gvzà luq dø luqpǿng dø zí lúnlv́m dvpvt zílv́m dvpvt dì daqì wa nø shø̀ nò we íe. Rvtnø rá 6 tut 54 ciq yv́ng nø ngà vshake nø ngà shvwi aq vsvng we gǿ nø dvciq lvpat gønshaq v̄le wae o. Kvt nø Yesu svng kaq vtoshàì nø ká mì we gǿ vrv̀m nø Yesu ang shvwi nvng Yesu ò shagóng svng shvbóng we kagvp nøngmaq á mìe. Yadø á mì we nø Yesu kaq ká mì rvtnø íe. Wedø ká mì nø yalòng kagvp taq gvpshàì we gǿ vrv̀m taq nø gønshaq v̄le wae. Gønshaq yalòng nø Yesu íe. Kvt nø Yesu nø nøngmaq vdòng taq vl kvt nø nøngmaq nø dvciq lvpat gønshaq vlúnshaq rì íshàe wa dang chapdap yadø Yohan kàru buk taq nøngmaqí yv́ng lúnshì we íe. Ya vní ciq, 3 tut 18 ciq nvmlat taq nø kadø wa má wa kvn ang kaq kv́m gǿí nø kàngé we màhø mò. Wae. Vrá nø 5 tut 24 ciq taq nø ngàí kadøng v̄la nìni ngà kà tāshì nø ngà svng dèzv́r dakngà pè svng kv́m gǿí nø dvciq lvpat gønshaq lú nò nø kàngé we màhǿ mò. Àng nø shìlv́m lòng kèní léshì nø gønshaq cúnshìlv́m yv́ng svng gòngvm we íe. Kadv́ngshì dvbùlv́m v̄le. Kàngé we nøngmaqí vhǿm mvrà bǿì. Kàngé rúngtv̀ng taq nøngmaq rip mvrà bǿì. Mvrà vdòng kèní gø nøngmaq lutshì bǿshà. Gønshaq nøngmaqí lún bǿshà. Vrá nø 8 tut 12 ciq ya lv̀ngdø̀m zang taq nø ngà mèpvng cv̀n vsvng nø gønshaq gá lòng vdá rvt nø dø vdòngø mvdì wayo. Àng nø gønshaq vlúnshaq we tiq gǿí í yàm kvt nø dø we vdòng taq àng nø mvcúnshì, dø vdòng taq gø àng nø màlá mì. Wa shø̀n mvyǿ yarì svng nøngmaqí yàng kvt nøngmaq nø kàngé we taq gø rip mvrà bǿì, vhǿm mvrà bǿì, mvrà kèní gø lutshì bǿshà. Dø vdòng taq gø màl bǿshà, gá vdòng taq vl bǿshà kvt nø nøngmaq nø rvgaq tø̀m taq nø a lì we ínìgø dvt mungdv̀n tiq lòng taq nøngmaq a lì. Gvray mungdv̀n taq nøngmaq a lì we íe. Wervtnø nøngmaq nø gønshaq vlúnshaq íshà we shvkse chaqdvp yarì taq kèní nøngmaq svng shadèzā rì we íe. Vshø̀m ciq waciq nø 15 tut 5 ciq taq nø Yesu nø bìmrøng ǿngàe. Wayo, nøngmaq dvgá rì àng kaq ká mì rì nø dvgv̀ng rì íshàe. Kvt nøngmaq dvgv̀ng rì nø àng taq nø nv̀n caqshì ràe. Àng taq caqshàì kvt wa àng shì zí daqe. Àng taq mvcaqshàì kèní nø àng shì zí màshvla wa nø vrūò we v̄le. Vkvt shø̀n mvyǿ we nø yalòng nø Gvray yo nø nv̀n vzø̀m nø Gvray vdòng taq vl we. Gvray yo tiqrvp í bǿshà we. Nøngmaq nø nøngmaq shaq héshàì we, nøngmaq yv́ng kèní shvla lòng léshì we í dv́ngte nø Gvray taq caqshàì rvtnø Gvray jórnònggùn yv́ng kèní, shànshér pvlacè jórnònggùn taq kèní shvla lòng nøngmaq dòng kèní angshí zí daqì we íe. Yalòng nø fellowship svng shø̀n mvyǿ we íe. Vzø̀m vzvp we tiqdøt tiqdø tiqrvp vsvng í bǿshà lòng svng dvta nò we mòngkà tiqciq íe. 17 ciq, 17 tut 3 ciq taq nø tiq gǿ wa èí pè Gvray mvdv̀ng nà gø nàí dèzv́r daqà we Kristu í pè Yesu svng gø sháò lòng nø dvciq lvpat gønshaq íe. Wa kvt nø àng kaq Gvray svng sháò we wa we taq nø ya sháò shvlē svng wa shø̀n mvyǿ we mví dø o. Tiqrvp vsvng dø yadø vshákè nø vzø̀m vzvp we o. Angní pè vshákè rà dø tiqnøt tiqmòng wáshì we, intimate relationship wa we o. Vdùng shvniq kèní vzø̀m we yalòng svng mvdø̀ng shø̀n mvyǿ we íe. Yadø í we Gvray dá dvgvp nø, Gvray mvsháì dvgvp nø Gvray yo vtoq vtiplv́m màvl, Gvray ìshøt vtoshìlv́m gø màvl, vshø̀shaq íe. Í we Yesu svng vtoshì lún bǿshà we ó nø nøngmaq nø Gvray yo vtoq vtip we, Gvray ìshøt vtoshì lú nì we, Gvrayí roqgal we yadø í we jejú lú nì we nø dvciq lvpat gønshaq lú nì we angshí rì íe. Angpv̀npv̀n tvng taq shìlv́m yv́ng kèní shèduq nì we, vjálv́m yv́ng kèní èku ngì we, nøt dvtlv́m vhǿ mì yv́ng kèní nøt shvlø̀m we jejú rì vtoshì lú nì we, ang dangdang Gvray vl we shvkse lè o, Gvrayí dvshá èzàì we shvkse rì nøngmaqí gvzà nøngmaq lvpat taq yv́ng lú nì we v̄le. Yarì shvngbe nø dvciq lvpat gønshaq lú nì we shvkse rì íe. Angshí rì nøngmaqí dvciq lvpat gønshaq o angshí rì nøngmaqí cøqv́m lú nì we íe, v́m aq lú nì we íe. Vrá 10 tut 29 ciq mèpvnglap taq nø vpè ang wur taq kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvdá ngò wa nø rø̀òe o. Gvray vdòng taq í bǿshà we ó nø, ang Gvray angcè í bǿshà we ó nø vmv́nglv́m màlá mì. Rvtnø dèní nøngmaqí lún bǿshà we gønshaq yalòng, chutchv́ng we bv̀nlì yalòng, mvdø̀ng gøn dvciq lvpat gønshaq yalòng nø tiqtut taq vmvngvm we, tiqpv̀npv̀n rvtnø gvyaq vmpv̀n mví dø dvciq lvpat døng we tiqlòng, dvciq lvpat ngv̀ng we tiqlòng íe wa lòng chaqdap nøngmaq svng shadè zá rì we íe. Gvzà nøtshø̀mlv́m rà dvbùshv̀ngkà íe íe. Inìnø rvtlv́m tiqlòng vl we nø shagóng shì lòng nø inì pàwá vhǿ mìe wa nø shø̀nlv́m v̄le. Íe, shagóng shìlv́m lòng nø rvgaq tø̀m taq a lì kèní nø shvngbe vhǿm daqìe. Iwe shagóng shì lòngí Nøngmaqí lún bǿshà we dvciq lvpat gø̀nshaq yalòng svng kadø gø dvtin mvdangò. Gvyaq mvlú nò, shvmv́ng mvlú nò wa lòng nøngmaq shàì, nøngmaqí shàìe. Dèní Gvray ó nøngmaq vzø̀m bǿshà we relationship lòng shagóng shì lòngí màgvyaqkéò. Dèní mvrà dòng kèní nøngmaq lutshì bǿshà lòng, kàngé rúngtv̀ng taq rip mvrà bǿì lòng, dø dòng kèní gá dòng svng nøngmaq tuq bǿshà yv́ng kèní lòng svng shagóng shì lòngí gvyaq mvdangò. Wervtnø shagóng shì lòng nø, shì daqì lòng nø vcílshàì we wa íe. Vlúnshaq gønshaq lòng nø v̄le. Yalòng nø kadøp gø mvdvtnvm. Iwe shagóng shì lòng nø téwa nøngmaqí lún bǿshà gønshaq lòng svng vbiq vwaq lèò. Kø̀mzøp dø lúnlv́m yv́ng svng nøngmaq dvtuqshàì we. Yadø tiqlv́ngcè nv̀mbø̀nglì zúnshì we taq transition wa we. Ya nv̀mbø̀nglì kèní dvgá nv̀mbø̀nglì svng tvleshàì nø, yadø transition tvleshàì we tiqlòng wa íe. Téwa shór we, dvgùng vl we, shíbøp mvsháò we góng svng tvleshìlv́m tiq rvtø̀cè íe, transition cè wa íe, wa lòng ó, dèní shaqcè kvmshì mvyv́ng we íe. Rvtnø shóngshòng we vnvm rì svng nònggùn zí mvyv́ng we nø dèní nøngmaqí lún bǿshà we dvciq lvpat gønshaq wa lòng nø rvgaq tø̀m taq vpǿ vtvng, ring vtvng, mvnø̀dan vtvng íe. Ya mvdv̀m vpǿ we nø rvgaq tø̀m taq vsvng wa we lvpat taq lúnlv́m pà gø màvl. Yadv́ngte vpǿ nø ring we yalòng svng Gvrayí dvpǿ màdá nøngmaq svng èzí bǿshà we í rvtnø yalòng svng nøngmaq vpǿshìlv́m, yalòng svng oqà wá shashìlv́m, ni vrv̀m cúnshàì we rvtøq vrv̀m taq vgá Gvrayé kadvngshìni shèlá ràì, kadvngte shvla we tiqlòng èzí yv̀ngshà ma wa nø dvbù nø oqà wa we lvpat taq cúnshìlv́m lúnlv́m dvpvt nònggùn zí mvyv́nge. Wervtnø tiqkvt nøngmaqí lú nì lòng svng vhú vhwaq nøngmaq a lì nø mèí nìnø rvgaq tø̀m bv̀nlì rì taq dvshukshàì nø lún bǿshà lòng svng vpǿ mvsháì we, oqà wáshì mvsháì we vl kèní nø nøngmaq nøt língshì nø yalòng svng gvzà tó dø oqà wa we lvpat taq dvbù we yalòng taq dvzømshì we lvpat vllv́m dvpvt dvzaqshàì wa nø nònggùn zí. Yohan kàru 20 tut 31 ciq taq nøngmaqí yà ngì kvt Yohaní ya bok vrū yà ngà we, vrū yà ngà we mv̀nggá lòng nøngmaqí yv́ng lúnshìe. Mv̀nggá yalòng nø yalòng angí vrūò we kàru yalòng rø lú nò we gǿ vrv̀m mí nø gønshaq í we Yesu Kristu svng cí ngò nø zāò yv́ng kèní yalòng gønshaq svng vtoshì lúnlv́m dvpvt íe wa nø shø̀n. Kvt nø mvshǿl tiq lòng gø gun mvyv́nge. Ya England koqkv́m mè Victoria lvpat taq koqkv́m mè nø tiqni taq angmaq chø̀m kèní ang koqkv́m rúngtv̀ng kèní tiqlvng léshì nø mvrìng rvgaq vcè wae. Mvrìng taq vcè kè tiqyv́ng nø tì gvzà bál daqì rvtnø we chø̀m shvnvng tvrà shvnvng taq vl we chø̀m tiq chø̀m svng dídi nø pv́ngkà vkoq ngòe. Vní kvt vkoq ngò nìgø pv́ngkà mvtán naò rvtnø koqkv́m mè nø todø ang lìng svng lo nø loá mì we. Welòng svng nø chø̀m shvnvng yv́ngkí shaqré tiq mè nø yv̀ng bøà rvtnø koqkv́m mè vle we bok bok we chø̀m svng dídi nø pv́ngkà vkoq ngò nø vle mè wa a lò kvt nø shaqré mè léshì daqì. Kvt nø o rvmnvng mè bvnì shuk ke pv́ngkà nà koq lòng ngàí nø hwàmhwàm wa nø tá ngò we we bvnì shuk ke màtán yam íe, sorry íe wa nø shø̀n kvt nø vgá rvmnvng mè tolvng pv́ngkà vkoq we nø ngà mvǿngà koqkv́m mè íe. Koqkv́m mèí pv́ngkà vkoq we nàí mètán nò rvtnø lo bǿì we ngàí nèní yv̀ng bǿngà wa a lò kvt nø we shaqré mè nø gvzá nøt mvbyo yà ngì. Gvzá nøt mvshø̀m bǿì. Ang lvpat taq vrá tiqkvt yadí we lúnkáng lúnlv́m nø màvlá mì. We ang gvzà cømá mì. Ang bvnì dvshukshì rvtnø vkoqò kà angí táò nìgø vhú vhwaq angí táò rvtnø màpǿò rvtnø yalòng lúnkáng lòng angí dvcǿm yà ngà wa nø shá lúnshìe. Dèní shúngshvng we vnvm vchvng rì dèní gønshaq Vpǿ vtvng we gønshaq yalòng nø Gvrayí yanila taq dvpǿ màdá nøngmaq svng rvtøq vrv̀m tvpshì shvla dø nøngmaq svng èzí bǿshà we íe. Yanila taq èzí we íe. Deni yalòng gønshaq svng shini vtoshì mèlú nò kèní nø deni wa we rvtøq taq gønshaq yalòng vtoshì lúnlv́m dvpvt nònggùn zí mvyv̀nge. Nøngmaq shagúng nø nvpni dvchǿngshì bǿì ma nøngmaqí shøn mvlú ni. Deni rvgaq byolv́m rì taq vrù kera pv̀n rì v́maqì we taq mini rvgaq pø̀ zaqshøp rì láì we taq Gvray kaq shini rvtø̀ zí mvlú ni waì nø yalòng gønshaq svng vhu vhwaq dvng mvtaì. Shaqré mèí dv̀ngwa bv̀nlì dvshukshàì ke nøngmaqí deni Yesuí nøngmaq nvrø̀m svng vkoqò we kàshaq lòng mvtaì nø gønshaq yalòng svng vtoshì màtoshìshaq dvng màshvleshì bǿì. Vnvm rìé, gønshaq yalòng svng deni nøngmaq vtoshì laq lú ni. Lún bǿshà rí gø vpø̄shì laq lú ni. Wvng nø Gvray mòngkà taq kèní tiqkà ni shvkse kv́mshø̀ng nø nònggùn zí we yv́ng taq laq rv́m shvngbeí gønshaq dvciq lvpat gønshaq nvng gønshaq yalòng taq zv̀n we ìshøt ìgv̀n rì vtoshì leq lúnnøng.